Shwmai, Bedwyr Harris ydw i. Fi yw reolwr gwasanaethau ieuenctid y gwasanaeth ymgysylltu a chyfanogi ieuenctid, neu IEPS. Y llynedd, roedd IEPS eisiau dysgu mwy am farn pobl ifanc ar draws Rhondda Cynon Taf, a'r hyn oedd ar gael iddyn nhw. Fe wnaethon ni hyn drwy gynnar Arolwg Eich Llais. Roedd bron i 5,000 o bobl ifanc wedi llenwi'r arolwg mewn amrywiaeth o leoliadau, fel ysgolion, colegau a chlybiau ieuenctid. Yn yr arolwg, roeddwn ni'n gofyn am eich barn am bynciau pwysig fel lles, addysg, gweithgareddau, bywyd yn y gymuned a Gymraeg, yn ogystal â phethau eraill. Roeddwn ni'n falch o rannu'r canlyniadau arolwg gyda chi. Mae'r wybodaeth wedi ein helpu ni weithio ochr yn ochr a sefydliadau eraill a'r cyngor ehangach mwyn gwneud penderfyniadau pwysig i helpu a chyfneuogi pobl ifanc yn y dyfodol. Mae modd gweld canlyniadau Eich Llais ar ffurf adroddiad llawn. Yn ogystal â hynny, byddwn hefyd yn rannu fideos byr sydd wedi troi trosolwg ar bob pwnc. Bydd y fideos yma'n cael ei dangos ar holl gyfryngau cymdeithasol IEPS yn ystod wythnosau nesaf, ynghyd â wybodaeth am sut y gallwch chi ddysgu rhagor drwy wefan IEPS. Diolch i bawb am lenwi arolwg Eich Llais. Cofiwch gadw golwg am fwy o wybodaeth cyn bo hir.